lantaran damai di tepi kota bukit tinggi di jorang awa biru elok dipikir pikir benar apa guna sagudang piti aide nan rami caci nanti bo labanya toko balenge bukit tinggi udara dingin lalangang hari di hari sanjo kolai banyak rasa kidape santuni ba'a yo anak yatim nak tarang jalan hoi kasarugo di daki janjang sampai satu rabaa raminya balai bukit tinggi pasanya dua de awalai nan merusu Allah saparo umur tapakai baka akhirai ai balun ado bukit tinggi pakai jam gadang atonyo bari bagonjong ba itu juwa ai